Հաւատք եւ ապաշխարութիւն։ Հաւատք եւ ապաշխարութիւն միեւնոյն ճշմարտութեան երկու տարբեր երեսներն են, բայց անոնք տարբեր են իրարմէ։ Ապաշխարութիւնը մեզ կը հեռացնէ մեղքէն, իսկ հաւատքը մեզ կը մօտեցնէ Աստուծոյ։ Ջոն Մակ Արթուր։